Ya, ada suara kayak orang memukul gitu sahabat, jelas sekali. Tapi dari mana pusat suara itu? Kayaknya seperti di sini, di batu ini, jelas sekali, keras. Ngapunten Mbah menawi ganggu istirahatipun panjenengan. Putune ngerewok Mbah. Nah ini jelas sekali. Oke, jumpa lagi dengan Pak D. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya, salam sejahtera untuk semuanya. Pak D kali ini penelusuran jejak-jejak leluhur sahabat, yang berada di desa Telase, Kepoharjo sahabat. Nah ini Pak D penelusuran sahabat, belusukan di, ya ini masuk pemakaman umum, terus ladang atau sawah warga. Nah ini Pak D untuk mencapai lokasi harus melintas di persawahan ya Pak. Nah ini, nah ini Pak D harus ekstra tenaga, jalan kaki menuju lokasi atau punden. Pak D ini mendatangi atau ziarah ke makam atau punden Mbah Buyo Jiden sahabat. Punden Buyo Jiden, Dusun Telase, Desa Kepoharjo, Kabupaten Malang sahabat. Assalamualaikum rahayu Mbah. Ini Pak D sudah memasuki area makam atau punden ya Pak. Dari kejauhan aura mistisnya sangat kuat sekali sahabat. Nah ini mungkin ada jejak-jejak peninggalan yang berupa batu apa benda lain. Nah ini sahabat, ini batu lumpang sahabat. Permisi Mbak, assalamualaikum rahayu. Nih batu lumpang, ini batu umpak sahabat. Nah ini juga batu umpak apa batu lumpang ya. Ini sahabat, aura mistisnya sangat kuat sekali sahabat. Permisi Mbah, assalamualaikum rahayu. Ini sahabat, keberadaan makam atau punden Mbah Buyo Jiden. Ini sahabat, keberadaan makam atau punden Mbah Buyo Jiden. Ini di sekeliling punden sahabat. Nah
Ini makamnya. Matur nuwun, Mbah. Assalamualaikum, rahayu. Ini sahabat. Buyo Citen ini yang beda Kerawangan, atau Babat Alas di Dusun Telase, Desa Kebuharjo, sahabat. Nah ini jejak-jejak peradaban yang ditinggalkan berupa batu andesit, batu lumpang apa batu umpak, sahabat. Itu di sekelilingnya, sahabat. Aura mistisnya sangat kuat sekali, sahabat. Pak De pusing ini. Tuh. Di belakang pilar itu ada penambakan, sahabat. Nah ini. Mungkin di sekelilingnya ada peninggalan berupa batu bata apa gimana. Sebetulnya ya batu bata kuno banyak, cuma sudah tinggal puing-puingnya aja. Ya. Aura mistisnya sangat kuat. Nah ini, sahabat, itu lebih jelas penambakan di akar itu. Saya nggak berani menunjuk sesuatu, maksudnya menyebutnya. Nanti ada yang salah paham, dikira bagaimana. Sebetulnya kalau dilihat dengan mata batin jelas sekali, sahabat. Itu terutama di gerumbul pohon pisang itu juga ada penambakan biarpun siang hari ini. Ada yang bunyi, sahabat. Ya. Ada suara kayak orang memukul gitu, sahabat. Jelas sekali. Tapi dari mana pusat suara itu? Kayaknya seperti di sini, di batu ini. Jelas sekali, keras. Ngapunten, Mbah, menawi ganggu istirahatipun panjenengan. Putune ngerewok, Mbah. Nah ini jelas sekali suaranya. Mungkin sahabat ada yang dengar kayak letusan mercon gitu, sahabat. Nah ini saya rasa cukup, sahabat. Sekian dulu, semoga ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu nuwun.